Semangat pagi. Pagi, luar biasa. AKB. Profesional Politeknik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Korman dan rekan saya. Perkenalkan, nama saya Sebastian Indro Dwi Kurnia. Saya Nawawi Prasetyo. Nama saya Radra Manja Prasetya. Di sini kami akan menjelaskan cara assembly dan proses assembly yang benar di engine Perkin. Oke, di sini kita menerima kita akan melakukan yang namanya assembly. Turun deh, masih nih. Wih, maju. Ini aja yang kita putar. Ininya dimajuin, Cok. Langsung aja. Jangan cepat, kelompok liane harus dibagi. Iya, nyoplok bau cici tok iki. Koyo engine mutu kok. Masih digawe. Enak enggar kerja. Ndi kon iki ngrayakno. Bisa. Apa? Di batu. Songoriti kok. Songoriti. Cuma ini lapannya. Kurang iki anu turun. Iki ya turun. Masih Palu lah. Nah, top. Iki ning bawah. Oke, momen langka. Ini lho, kayak Recet tambah atas ya. ya di selain. Iki lho. Lagi. Ada apa? Yung ngeting poin ini. Kamera. Aku kamera aja deh, apa gitu. Kamera, Mas. Lip. Mas. Bisa terlalu bisa. Kali kak dua lagi. Liputan media bu ini. Kon niku rono. Iya. Iki korok konsep piye iki? Kakak. Wis pokok foto-foto kental dulu. Inteknya mana yang anu? Mana yang Setelah kita pembongkaran cylinder heading tadi dan juga pembongkaran terpam dan juga ini bagian termostatnya ya, kita setelah kita buka seperti ini dalamnya ya, ini kita lakukan pembersihan dan juga kita buat laporan untuk penggantian termostat karena kondisinya sudah buruk ya. Ya ini setelah kita pembongkaran filter oli. Jangan kak nutup. Gak apa-apa tangannya tong ini. Kita melakukan pembongkaran timing gear atau covernya. Ini timing gear. Ini setelah kita melakukan disassembly atau pembongkaran flywheel.
Kari geser gak iku. Bola iki sedih rapi oper arep. Guru kok pergi anune playbill. Ya iki melok jero iki, melok iki lho. Banggar gendeng. Nah, iki lho jane. Iya dicongkel. Ada openg lagi. Mana sih lagi? Jasa. Sarung tangan, man. Dulu jodohnya ini karet. Kekuatan kan Armando. Ini enggak ya? Jelas. Iki gedhe gak oleh ya? Melok katut. Hah? Nuk mulu ketok. Tahun ini kenapa? Iki nanti. Pin, mau bawa? Pin. Mau bawa? Kalau ayo. Setelani di Bang, setelani. Ya. Posisi ini apa? Nomornya apa? Oh, nomornya. Kira lu. Yes. Susu banget babi. Pergi gue loh. Ayo. Kompresnya di mana ada? Beling dulu. Bol. Jangan